Inilah Injil Yesus Kristus menurut karangan Santo Lukas. Sekali peristiwa ketika beberapa orang berbicara tentang bait Allah dan mengagumi bangunan yang dihiasi dengan batu yang indah-indah dan dengan berbagai barang persembahan, berkatalah Yesus, akan datang harinya segala yang kamu lihat di situ diruntuhkan dan tidak akan ada satu batu pun dibiarkan terletak di atas batu yang lain. Lalu murid-muridnya bertanya kepada Yesus, Guru, bila manakah itu akan terjadi? Dan apakah tandanya kalau itu akan terjadi? Jawab Yesus, waspadalah, jangan sampai kamu disesatkan, sebab banyak orang akan datang dengan memakai namaku dan berkata, akulah dia, atau saatnya sudah dekat. Janganlah kamu mengikuti mereka, dan bila kamu mendengar tentang perang dan pemberontakan, janganlah kamu terkejut, sebab semuanya itu harus terjadi dahulu. Tetapi itu tidak berarti kesudahannya akan datang segera. Kemudian Yesus berkata kepada mereka, bangsa akan bangkit melawan bangsa, dan kerajaan melawan kerajaan. Akan terjadi gempa bumi yang dahsyat, dan di berbagai tempat akan ada penyakit, sampar dan kelaparan. Dan akan terjadi juga hal-hal yang mengejutkan dan tanda-tanda yang dahsyat dari langit. Tetapi sebelum semuanya itu, kamu akan ditangkap dan dianiayai. Kerana namaku, kamu akan diserahkan ke rumah-rumah ibadat, dimasukkan ke dalam penjara, dan dihadapkan kepada raja-raja dan para penguasa. Hal itu akan menjadi kesempatan bagimu untuk bersaksi. Sebab itu tetap teguhlah di dalam hatimu. Jangan kamu memikirkan lebih dahulu pembalaanmu. Aku sendirilah yang akan memberi kamu kata-kata hikmat, sehingga kamu tidak dapat ditentang atau dibantah lawan-lawanmu. Kamu akan diserahkan juga oleh orang tuamu, saudara-saudaramu, kaum keluarga dan sahabat-sahabatmu. Dan beberapa orang di antara kamu akan dibunuh. Kerana namaku, kamu akan dibenci semua orang. Tetapi tidak sehelai pun dari rambut kepalamu akan hilang. Kalau kamu tetap bertahan, kamu akan memperoleh hidupku. Demikianlah sabda Tuhan. Mike ini lebih cakap daripada saya. Pernah tak anda tengok rumput kering? Oh, ini semua orang putih dari Alaska. Pernah tengok rumput kering? Begitu kering sekali, senang dibakar. Pernah tak tengok rumput kering? Pernah. Dan jawablah. Macamlah orang tak pernah tengok rumput pula. Bukan rambut, Rambut saya tidak ada lagi. Tapi rumput kering. Kalau kita tengok rumput kering dekat rumah ke di mana-mana saja, kalaulah kita pakai mancis atau lighter dan dekatkan api itu kepada rumput, apa berlaku? Dia akan tukar jadi salji. Betul?
Apa yang berlaku? Cepat. Cepat kan? Sebab kering. Begitu kering sekali, sikit saja api dan dia akan bakar dengan cepat. Dan apa akan terjadi kepada rumput ini? Dia akan jadi abu. Cepat. Dia akan bakar dengan cepat. Dan dia akan merebak dengan cepat lagi. Macam bushfire. Kalau kita pergi ke Amerika atau Australia, bushfire memang dia merebak dengan cepat oleh kerana api. Itulah amaran kita, bacaan pertama kepada orang-orang yang angkuh dan jahat. Tapi perkataan yang digunakan di sini dalam buku ini lain daripada buku yang saya gunakan pada pukul 10 di Kampung Belihoi. Buku itu lain, tapi dalam bacaan Malaki, Nabi Malaki hari ini, sungguh hari Tuhan akan datang menyala seperti perapian, maka semua orang yang gegabah. Apa perkataan gegabah? Cikgu, apa gegabah? Cikgu? Gegabah. Dan setiap orang yang berbuat fasik. Fasik itu kita tahu. Tapi dalam buku di Belihoi sana lebih senang. Orang yang angkuh, arrogant, sombong. Dan orang yang buat jahat. Okey? Perkataan gegabah dengan fasik ni memang orang Indonesia yang faham. Betul? Senyum dia. Okey? So, orang jahat dan orang angkuh yang sudah jadi arrogant. So, ini bacaan hari ini, bacaan-bacaan, semua bacaan hari ini adalah tentang akhirat. Judgment Day, the end times. Akhirat. Apa yang akan berlaku kepada kita waktu akhirat nanti. Sama juga orang yang jahat dan angkuh. Seperti mana kita bakar. Seperti api yang membakarkan rumput. Begitu juga kepada sesiapa yang jahat dan angkuh. Dan siapa di antara kita di sini akan dibakar begitu? Angkat tangan. Jadi semua orang baik ya? Semua orang baik? Tidak akan pergi ke neraka? Bagus. Bagus, sebab berlawanan atau bertentangan dengan bahagian pertama ini adalah tetapi kamu yang takut akan namaku, bagimu akan terbit surya kebenaran. Ini cantik nih. Dengan kesembuhan pada sayapnya. Ini adalah bertentangan daripada apa yang berlaku kepada orang yang angkuh dan jahat. Orang yang baik, orang yang mengikuti ajaran Yesus Kristus, orang yang mengikut apa juga yang diajarkan dalam Bible, dan orang yang mereba atau mengajar tentang Yesus kepada orang lain, yang membawa kasih sayang Yesus kepada orang lain, yang hidup dengan firman Tuhan, mereka akan diberkati. Begini dalam bahagian kedua bacaan pertama. Walaupun bacaan ini pendek, tapi memang banyak makna dia dalam bacaan ini. Dalam bacaan kedua hari ini, umat-umat Tesalonika telah pun jadi angkuh sebab mereka sudah menganut, sudah menerima pembaptisan dan menerima Yesus Kristus dalam hidup mereka. Mereka sudah jadi angkuh. Mereka semakin malas. Dan mereka berfikir bahawa oleh kerana mereka sudah menerima Yesus Kristus, terus one way ticket ke syurga pula. Tapi amaran yang diberikan oleh Santo Paulus adalah jangan duduk, jangan malas. Jangan mengikuti ajaran-ajaran sesat sebab masa itu di Tesalonika sudah pun bermula ajaran-ajaran yang berlainan tentang Yesus, kerahimannya, tentang kebangkitan Yesus. Sudah pun bermula
ajaran-ajaran sesat. Dan Santo Paulus memberi amaran dan ajaran kepada mereka supaya jangan mengikuti semua ini, tetapi ikut apa yang diajarkan oleh Yesus Kristus. Sebab masa itu memang ada yang malas, ada yang berfikir, oleh kerana saya sudah masuk jadi Kristian, terus one way ticket pula. Tapi tidak. Santo Paulus memberitahu kepada mereka, kita perlu bertungkus lumus menjadi orang yang mengamalkan ajaran-ajaran, mempraktikkan apa yang diajarkan oleh Yesus kepada kita dalam hidup kita sesama manusia. Dan juga kita diingati supaya dalam Injil hari ini kita diingati oleh Yesus sendiri supaya kita menjaga bukan sahaja manusia tetapi alam semula jadi kita juga, alam sekitar. Dalam bacaan Injil hari ini, memang soalan ini telah ditujukan kepada Yesus oleh rasul-rasul dan semua yang di sana. Apa yang akan berlaku kepada kita? Dan Yesus sendiri memberitahu apa yang sedang berlaku sekarang. Umat Kristian sendiri bergaduh. Dulu di Ireland, orang Kristian yang mengikut Kristiani, mengikut Yesus Kristus, bergaduh pula di antara satu sama lain. And then, tengok apa yang berlaku di Syria sekarang. Orang Muslim pula yang membunuh orang Islam juga. So, ini telah diberitahu kepada kita kepada rasul-rasul dan orang-orang yang mengikuti Yesus pada masa itu juga yang sedang berlaku di sini. Malapetaka dan bencana alam yang sedang berlaku. Begitulah amaran yang diberi oleh Yesus. Sedara akan bergaduh dan berkelahi dan berperang dengan sedara. Apa yang sedang berlaku sekarang. Jadi ini adalah amaran bagi kita. Memang kiamat tu akan berlaku, akhirat tu akan datang. Tetapi kita perlu hidup secara benar, hidup secara Kristus dalam hidup di sini. Semasa kita hidup di dunia ini, kita menjaga sesama manusia dan menjaga alam sekitar juga. Tapi memang apa yang kita tengok dalam dunia hari ini memang sudah pun diberitahu oleh Yesus dalam bacaan hari ini. Memang benar, lebih dari 2000 tahun lalu Yesus sudah berkhutbah, sedang berlaku sekarang. Tapi kita tidak boleh macam orang Tesalonika duduk dan tunggu akhirat. Tidak. Kita perlu hidup dengan saksama, hidup secara Kristiani, hidup secara umat-umat yang baik. Sebab dalam bacaan pertama, sesiapa yang jahat dan angkuh, mereka akan bakar macam rumput. Habis. Bakar dalam api neraka. Jadi saudara-saudari sekalian, hari ini, bacaan hari ini adalah suatu amaran dan ajaran juga bagi kita. Supaya kita mempraktikkan dan membenarkan diri sendiri supaya pergi dan hidup, mengamalkan hidup Kristiani. Mengamalkan apa yang baik dalam hidup kita. Bukan untuk diri kita sendiri sahaja, tetapi untuk sesama manusia dan untuk alam semula jadi dan sekitaran juga.